Im głębiej w kolejną dekadę życia, tym większa doza sceptycyzmu względem spraw, których finał może mnie ucieszyć. Idziemy tip-topami coraz bliżej skraju przepaści, z której upadek może mieć tylko jeden finał. Bezpowrotna utrata wieży maszyny wyciągowej. W niemalże księżycowym krajobrazie terenu po kopalni, obok faktów historycznych i kontrowersji społecznych, jesteśmy my, zwykli mieszkańcy okolicy. Pierwsze spotkania z Krystyną przebiegały w atmosferze niepokoju. Im bliżej kolosa ze skórą z cegły klinkierowej, tym większy lęk, a jednocześnie szacunek. Turpistyczne, podeptane piękno. Lubię brzydotę. Jest bliżej krwioobiegu, jak pisał Stanisław Grochowiak. Kolejne kroki były coraz bardziej śmiałe. Odkrywając wejście do wieży w postaci mysiej norki, poczułam się jak Alicja w Krainie Czarów. Szybko jednak miałam odkryć, że przez tę akurat krainę nie poprowadzi mnie biały królik, a wszechobecne gołębie. Pierwsza droga na szczyt skończyła się klęską. Wspinaczkę po zardzewiałych schodach wiszących w zasadzie na słowo honoru, gdzie z obu stron czekał upadek z wysokości, uznałam za lekkomyślną i samobójczą. Ale ciekawość i pragnienie wypełnienia stawianych sobie wyzwań ostatecznie zwyciężyły. Jedną mam prośbę, może ostatnią, pierwszą od wielu lat. Daj mi tę jedną niedzielę, ostatnią niedzielę, a potem niech wali się świat. To ostatnia niedziela, dzisiaj się rozstaniemy. Dzisiaj się rozejdziemy na wieczny czas. To ostatnia niedziela, więc nie żałuj jej dla mnie. Spojrzyj czule gdzieś na mnie ostatni raz. Będziesz jeszcze dość tych niedziel miała, a co ze mną będzie, któż to wie? To ostatnia niedziela, moje sny wymarzone, szczęście tak upragnione skończyło się. Pytasz, co zrobię,
I dokąd pójdę, dokąd mam iść, ja wiem. Dziś dla mnie jedno jest wyjście, ja nie znam innego. Tym wyjściem jest no mniejsza z tym. Jedno jest ważne, masz być szczęśliwa. O mnie już nie troszcz się. Lecz zanim wszystko się skończy, nim los nas rozłączy, tę jedną niedzielę daj mi. Od czasu zdobycia dachu regularne wspinaczki na koronę królowej Bytomia stały się dla mnie stale powtarzanym katarzis. Przełamując swój lęk, napawając się unikatowym zapachem smarów i pyłu węglowego, czułam, że mogę sięgnąć gwiazd i pokonać wszystkie problemy. Bo co jest człowiekowi straszne, gdy nieustępliwie brnie na sam szczyt konstrukcji rodem z mrocznej baśni, gdzie po drodze czyhają pułapki i przepaście. Sama ze sobą lub w towarzystwie, siedząc na najwyższym gzymsie budynku, dochodziłam do bardzo ważnych wniosków i podejmowałam trudne decyzje. Uspokajałam rozterki. Obserwowałam powoli odchodzący świat, jaki znałam. Przeczuwając, co nastąpi, jednocześnie napawając się wyjątkowo rześkim, a jednocześnie słodkawym powietrzem, którego zapachu nigdy nie zapomnę. Ale każda bajka ma swój koniec. Wielopłaszczyznowy. Chęć ugryzienia zakazanego owocu, nuda, brawura, ciekawość. Te wszystkie czynniki przyciągały do budowli coraz większe rzesze odwiedzających. Z kamerą, z aparatem fotograficznym, z butelką piwa. Miarka przebrała się, gdy regularnie, także na wyższych poziomach, zaczęłam widywać dzieci. Bywały dni, gdy natężenie ruchu stawało się tak ogromne, że trzeba było sobie ustępować na schodach. Grupa w górę, grupa w dół. To ostatnia niedziela, dzisiaj się rozstaniemy, dzisiaj się rozejdziemy na wieczny czas. To ostatnia niedziela, więc nie żałuj jej dla mnie. Spojrzyj czule dziś na mnie ostatni raz. Z czasem moje wycieczki na Krystynę straciły smak. Były jak niedopowiedziana relacja dwojga ludzi, którzy z kochanków stali się regularną parą, a bez niesmacznej i palącej poczucie etyki pikanterii skoku w bok nie wiedzieli, jak ułożyć między sobą rzeczywistość. Dzisiaj wyprawa po spokój ducha nie jest już możliwa, przynajmniej nie dla mnie. Ziszcza się ten bardziej zasadniczy koniec mojej bajki. Prozaiczny i odarty z metafizyki. Tracimy Krystynę, a dokładniej tracimy naszego cesarza. Bezbronny, pozbawiony mocy, władca z godnością przyjmuje kolejne ciosy. Jednak godność nie pokona grawitacji ani nie przepędzi wiszącej nad nim, niczym miecz Damoklesa, wizji konserwatora zabytków zezwalającego na rozbiórkę. Nie, nie, po stokroć nie, choćbym miała już nigdy nie doświadczyć dachowego katarzis.
Chyba że w odnowionej wieży cesarza. Myślę, że wówczas oboje odetchnęlibyśmy z ulgą. Daj mi tę jedną niedzielę, ostatnią niedzielę, a potem niech wali się świat. To ostatnia niedziela, dzisiaj się rozstaniemy, dzisiaj się rozejdziemy na wieczny czas. To ostatnia niedziela, więc nie żałuj jej dla mnie. Spojrzyj czule dziś na mnie ostatni raz. Będziesz jeszcze dość tych niedziel miała, a co ze mną będzie, któż to wie? To ostatnia niedziela, moje sny wymarzone, szczęście tak upragnione skończyło się. Pytasz, co zrobię i dokąd pójdę, dokąd mam iść, ja wiem. Dziś dla mnie jedno jest wyjście, ja nie znam innego. Tym wyjściem jest no mniejsza z tym. Jedno jest ważne, masz być szczęśliwa, o mnie już nie troszcz się. Lecz zanim wszystko się skończy, nim los nas rozłączy, tę jedną niedzielę daj mi.